Dominican soldiers holding U.S. hostage for 14 hours. Don't call mi no motherfucker, bro. Don't do that, family. Don't do that. Don't do that. Cruza pa acá. Right, we get caught. Right? And we deh what, 5 hours, 6 hours? Yeah, about 5 hours, 6 hours in the man, yeah, man, but I put it there, don't worry yuhself. Man a sleep, yes, sir. Man a sleep, yes, sir. Yuh have him, and yuh have mi, yes, sir. Zeen? We pay dem money. Dem get paid. All a dem get paid. Yuh see mi? All a dem get paid, right, yes, sir. One street go up deh, so yuh go inna di town. And we come from dat direction down there, right? We cross di border and we pay dem. We give dem di money. Comprendo? No, no comprendo. All right.